Padilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinko bia. Si e bala FP sali, bo a gana e premio 14. I bo ta den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinko bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di djaluna pa djabierna mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'e, bo ta sigui'e, awor bo por mir'e na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e kanal pa Caribe Hulandes. Bibi directo for di Aruba. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera, Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situá na Kaya Dòkter J.A.M. Arends 17, den serkania di hospital. Yama nos i traha bo sita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Lee and Sons Food Market ta presenta Kids Fest 2022 djasabra 30 di juli kuminsando for di nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi. Lo tin karusel, face painting, playground pa nos muchanan, dinner jump, Disney characters i weganan great, host pa Karakantenchi Party Explosion i un monton di premio pa regalá nos muchanan. I tur esaki lo ta kompletamente gratis. Lee Sons ta invitá famia kompleto djasabra 30 di juli pa bin selebrá un biaha mas ku nan Kids Fest Family Fun at Lee Sons Food Market. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo dot com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga Union ta hasi nos grandi I e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia, mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hèbo Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Bo Hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi, dos, tres, te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi, dos, tres, te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh, yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Bala FP sali pa gana e premi katochi. I bo ta wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Lotto, cambiando bida. Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh, yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Bala FP sali pa gana e premi katochi. mostra automáticamente mesun suma ku bo a invertí den katochi. Bon tardi, bon tardi Aruba. Un bon bini den e noticiero di Enfoke awe djabierna, fin di luna. Ya bo sa, sector priva awe ta baha cu placa den saco, placa riba nan cuenta. Awe ta bintinuebe di juli, djabierna, fin di siman, y tur hende ta contento, pendiente paso ta dia di San Florin. San Florin, check un rato no. Wak kita ki ki mesora, wak con costa. Pa nos check e cos aki, pasobra nan di cu nos no tin sound, pero laga mi wak un rato aki con e situacion ta aki banda. Awor si, awor si, completo! Candela, candela. Awel, as we speak, volume ta back. Ok, kla, ban. Shownan, bon tardi. Spero ku e fin di siman ki bai nechi pa bo. Tur kos kana nechi. Pasobra ya kaba e dia kumsa bon for e mardugá, tende? I el a kana nechi asina aki, te ku awor aki. I mi ke pa e sigui asina aki te ku djaluna tambe. Nechi nechi, ya bo sa. Pero shownan, ban kome un rato. Ban Red Fish na kareda bai buska bo piská. Bai kome un rato na Red Fish na Orange Plaza òf si bo kier, bo por yama nan. I tambe yama dos ochenta seis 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 pidi bo kuminda awor aki. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Nan tin kuminda na bon preis. Saka bo dilanti, prepara nechi, kuminda ku sous, aros, batata, mane bo gusta ruman. Bai na Aroneis Food Express den Lifen, nan ta warda bo. Wendy's tin su salada, su baked potato, nan tin su sandwichnan, bo mesa den combo style si bo kier, lemonade, tur kotei. Anto tambe mi kier a bisa bo ku apart di esei, bo por haya bo galiña hasá tambe na Wendy's. Pasa Wendy's. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tambe tin special awe. Sí, nan tin special. Awe djabièrnè, bo ta haya bo sopi i bo ta haya piská hente hasá i steak a la parrilla. Steak a la parrilla, piská hente hasá. Tur esei The Grand Fish tin pa bo. Dos ochenta djesinku djesinku, pasa bishitá nos, bin kome un ratu. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Kowloon, Kowloon, Kowloon ta warda bo. Bin Kowloon, bin saborea bo kuminda. Nan ta habrí. Yama nan 582 49 50. E number di telefon a drecha. E number di telefon a drecha. Yama nan 582 4950. Esei ta e number di telefon. I nan ta kla pa yuda bo. Esei ta Esei ta na Kowloon Restaurant. Nan ta warda bo, yama nan libremente. Shownan tambe, Eden Garden Coffee House ta habrí, ta keda na Piedra Plat, Piedra Plat no 23. Einan banda di Carquest. Bin saboriá for e mainta kaba bo desayuno. Sí, bo desayuno, bo kòfi dushi hombo. Amor Perfecto yama e kòfi. Un kòfi kolombiano sabroso. Anto durante dia tambe bo por sa dal un kòfi, òf un te, pida bolo. Mainta bo breakfast, awor ki tin kuminda kayente, bin sinta komo un ratu, nechi, esei ta na Eden Garden Coffee House, djasabra, djadumingo, bai den famia, bai saboria bo kuminda, bai saboria un kofi, kombersá, un desayuno, nechi, esei ta na Eden Garden Coffee House. Tambe, Subway, kome dushi, kome saludabel, Subway t'ei, pasa bishitá Subway awor aki, tur kaminda rònt di nos isla, nan ta warda bo. Eat fresh, eat healthy, e wrap, e sòp, e salada ta warda bo. Café Marilí, kumindanan krioyo nèt pa nòrt di e retondo di Ponton. Yama pidi bo kuminda krioyo, 583 1889. Marina Pirata, tei pa bo awe tambe pa bo bin dinner. Sí, 585 7150. 585 7150 ta e number di telefòn di Marina Pirata. I Aruba su loteria ta keda parti plaka pasobra awe ta un dia grandi pa Aruba. Awe ta un dia grandi pa Aruba, mi a bisa bo. Sí, pasobra e loto. Awe bo por bira multimillonario. Kon por laga paso awe bo chèns ta ei pa bo gana dos miyon ocho shen sinkuenta mil florin. Dos miyon ocho shen sinkuenta mil florin ku e Mini Mega Plus. Kumpra bo tèket pa asina bo tambe por ta den e wega ku e multimillonario aki. Jackpot. A kumpra di bo kaba? Por laga mi mainta na Setco Boulevard bo pasa kumpr'e. Awel si Setco, si bo tende ku e premio kai na Setco, anteori ta Patrick òf Speed. Ah, pa ta Mi kumpra na Setco ayer anochi, pero ami ta masha supersticioso. Entonces kada bia mi ta wak, ba ultimo la kai pariba di brug si, pero pa hopi tempo e distrito di Nort ta pri ta ta produci miyonario. Hopi premio miyonario a kai na Nort. Anto mi tin e koi den mi mente. Entonces hoy ayer mi a subi mi auto, mi a coge camino di Nort, mi a bay te Tierra del Sol. Te final, anto mi a bin bek, mi a mi a para na e prome oficina di Catochi te na e final di Nort. So mi ke men mas Nort ke esei no tin, e ta Westpunt kawa. Westpunt? Westpunt. Anto einan mi a cumpra mi loto, ke men mi ta. Cumpri nan, pero pa, pa no, pa no perde maya, ma busca un dimi tambe na, na Citgo Boulevard. Citgo Boulevard. O perde tradicion. A perde tradicion, que men, mi que men dos. Que gamble dos camina. Sí, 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 sí. Anto, você, você que ta wati hende, no? Você que tin hende ta compra loto, nan te bisa bo, mi ke cinco loto loco, pero un riba cada papel. Kiko ta diferencia? No, no, machine ta saca numero, no, Roman, e machine ei un ta pega que sun allá ku ta saca ko. Que men, Pero e ta supersticioso. Ah, eh, Ami ta, ami ta pidi tres y mi ta pidi un riba cada Ay, papel. mi Dios, bo tambe. Mi ta pone riba dje, un mi ta pone P, M, M, A. Awo, segun mi yu, si sun di dje gana, te ta hañ'é. Mi tamba kumpr'é, brother. E koki di loto ta bon pa bo sano, ta bon pa pueblo sano. Loto no ta paga riba nomber. Loto ta paga riba ticket. Que men, abo E yega ku bo, portador ku bo, di ku bo, e ku bo, ticket abo yega ku M skibi riba J. Anto Of ku P a bin Z. kobra, abo tin e ticket, abo ta kobra. Ticket nan ta paga, to bearer, nan ta bisa na ingles, ke ta portador di e e documento e papel ei ku tin e premio riba dje. Ke men ora bo sa ku ta pa gana e loto, Ruman kore bai banco hinka e ticket den safe. Na no. Den safe. Den safe. Si nan horte, ta 2.8 miyon na horta. Ta kwen di skibi ki bo ke, pero ya. Obviamente si ta un, si ta e otro, de ori porta e premio ta bai maya banda. Pero nos a skibi ta tres, ta skibi riba dje pa pa nos sa ta ken a gané. Di beta. Ke men 2.85. Shete florin. 2.850 mil. Kos kompleto rumannan ke men bai p'e trempan no bai warda pasobra kòrda sera trempan no si kuminsá sera shetor i mei no Shetor i mei. Ke men sali Mashin ta sera su mes di su mes. Ke men si bo ta para den rei shetor i mei bati bo e mashin ta pap sera bo bende Bai mas. trempan bo para den rei bo Bai haya nervio. merdia pa bo kita e koe feman. Pasobra tin hende ta tuma tempo pa nan kumpra nan numbernan. Ke men ya bo sa. Bai kumpra di bo. E Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Nos tin tene aki nos tin tur kolor di shirt. Tur size di shirt. Esey ta na Marichi Printing. Bai Marichi Printing, bai buska di bo. Buska bo shirt, e kandidat ku bo kier, nos ta printe pa bo, nos ta borda tambe. I si bo kier un pechi, nos ta borda riba e pechi tambe. Esey ta na Marichi Printing. Tambe shownan, un rato asina aki, mi kier a bisa bo ku si bo kier train un poko, ya, kima poko vet, kaloria, etcetera, tene kurpa den kondishon, prepara pa fin di aña i karnaval, awe ora bo tin ku bai na Hardcore Fitness Center. Habri for di sinku ora di mardugá kaba, pa asina bo por hasi bo ehersisio. No lubida. Tambe kushina di tuku. Abo, kushina di tuku tin su special awe djabièrnè, no? Si, si, nan tin nan special awe djabièrnè. Kushina di tuku, kushina di tuku tin pa bo awe, skucha bon, nan tin pa bo e galiña hòrná awe, galiña hòrná, e frikadèl, ya, di piská, sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, bakalau, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pork chop, pia galiña, tur esei nos tin pa bo. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Ta e number di telefon, asina ta, nan ta warda ariba bo. Nan ta warda riba bo. Tambe, Sha Wilson Moore, bo ke tende bo glas di auto, nos ta tende bo glas di auto. Abo ta un adulto mayor, un hende pensioná, nos ta zorg pa bo haya bo descuento extra tambe, pasobra nos tin un amor special pa bo como cliente aya na Sha Wilson Moore. Anto, nos ta tende bo glas di auto, cambia seat cover, cambia stuurwiel cover, nos ta tende glas di oficina, Tur esei ta parti di e trabou profeshonal ku nos ta hasi pa bo. I tur kliente ku bai einan ta keda kontento pasobra nan mester yama mi, Speed, e lugá ta duna bon servisio. Esei ta Sha Wilson Moore, ke men tur hende ta kontento. Bingo Aruba! Parti plaka! Laat bo sa! Bingo Aruba tarifa riba 30 mil florin. Nan tin mas ku 30 mil lelu den wega ku e progresivo, weganan ta dies wega! Nan tin pa djadumingu awo. Ke men, ya bo sa, esei ta Bingo Aruba. I balashi tapa kòrá serbes nashonal ta warda bo. E balashi tapa kòrá, no lubidá. Balashi tapa kòrá, serbes nashonal, esei ta e serbes, no lubidá. Balashi tapa kòrá, saborié. E fin di siman aki ta bon chèns, fin di luna aki, kumpra bo kaha di balashi tapa kòrá pa bo saborié. Cesar ta keda na Gloria. Habí di djasoso di mèrdia. Pa lunch, ya, kuminsá ku bo lunch aya na Gloria i sigui bai te anochi djes or, nuebe or i kuar, siete or i, shete or i kuarto, Gerardo Samsom ta pone un músika suave asina ku su piano, músikanan bo mester romántiko. Pa bo bisa señor un kos den su orea. Bo fluister un kos, mi ke sa mi ta biba mi kasá ku mi nan pasobra mi ta hasi diesocho aña kasá e weekend, komo laga? Diesocho aña felizmente casá ruman. Bo matrimonio a bira adulto. Dushi homber. El a bira adulto, mane bo di. Ke men diesocho plus. Awel, ya bo sa. I naturalmente tambe nan ta warda bo aya na e Gloria seka Sizzle. Punto di Oro Apartments tambe ta ei pa bo. Punto di Oro Apartments ta apartamento ku dos kamber pa bo bin laga bo hendenan bin pasa vakansi. Nice lugá, trankil. Piscina, gazebo cu barbecue pit, tur e cone. Cada kamber tin apartamento di un kamber, cushina, frigidaire, baño, etc. Completo. Y tin di dos kamber tambe, caminda tin dos baño. Esey ta na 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 Punto di Oro Apartments, ya. Yama nan pa bo reserva si bo tin un grupo ta bin djafó. 732 3322 ta e number di telefon. Nice lugar, tende. Y no lubida cu awe ta dia importante. Pa bo pidi bo airco. Ate number di telefon pa bo yama WhatsApp, WhatsApp, 592 25 40, 592 25 40. E hendenan ta den gara, nan ta den gara di AirTag pasobra nan ta riba bou ta deliver airco. Anto bo ta paga cash of swipe ora nan yega serka bo. Kimen nan ta riba bou ku nan Comfort Star of yama nan 583 9944. Abo sa ora ku tempo panaderia Nechi ta bende pan pan kayente? Ta tardi mainta, awel asina e airconan taba yendo aya na Airtec Curistar dos. Yama nan awo, yama nan, WhatsApp nan 592 25 40, 583 9944 ta e number di telefon. Y corda tambe riba Ecosun cu tin bo panelnan solar. Yama nan 592 21 87. Nan ta bin sinta cerca bo, atende cu bo, pa asina bo por haya Bo panelnan solar nechi nechi. Eco gas ta bende bo boter di gas na tanki flip. Pasa bo ta pasa paga na bentana, nan mes ta kohe boter bieu di bay, tur sushi, nan mes ta pone un nechi nechi limpi limpi yen di gas pa bo, bo bay kuné. Ke men no lubida. Y Giannis Nutrition Center tin e suplementonan pa bo, pa asina Si bo controla bo bo menopausa, bo bo hormonanan y tambe e vita multivitamina, tur eseinan tin pa bo. Pero laga nos ranca sali y like and share pasobra esaki nos tin pa bo awe no. Nos tin premio pa bo. Nos tin premio! Nos tin premio pa bo. Nos tin ticket di loto. Ya, nos tin ticket di loto pa awe y pa mañan. Pa awe y pa mañan, Mini Mega Plus, Lotto 5. Nos tin pa bo karchi di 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 komedia, karchi di komedia di Pachi Damon. Bai buska bo ticket pasobra e ticketnan ta bayendo mane pan kayente Aruba, mane pan kayente. Bo tin e ticketnan di Bingo Aruba, Bingo Aruba, Bingo Aruba. Anto den esaki tambe bo tin dos bòter ta warda bo, dos kos, bo mesa será será. Dos kos, dos old par ta warda abi den. Ke men like and share paso awe tin premio, tin bebida sterki, tin tin um, bingo, tin karchi di komedia, tin loto, tur kos, loto 5, loto mini mega plus, tur esei ta pre. Like and share paso awe tin premio na gran forma. Eh, no lubida. Y campeon tin champou! Champou! Pisca wowo afo! Champou fresco! Na campeon! Bay wak busca di bo drecha bo weekend paso tin champou na campeon! Hendenan ta puntra tur ora, tin champou, tin champou? Awel, tin champou! E mi amigunan a drenta, Jerwin Peña yega, Ivan Flanehin, Rudy Kelly, tur a bin cu champou y na champounan aki Ta na kampion, bai busk'é. E ta na kampion, bai buska bo champou, pasobra e piská fresku a yega, e champou t'ei. Na kampion, esun ku bin tren pan ta bebe awa limpi. Ta champou bo ke? Bai kampion buska bo champou. Nan tin piská kòrá kòrtá na mochi, piská kòrá kòrtá na mochi. Nan tin piská di plato, e rondo ku e otro piská tambe, e piská di plato, tur tin pa bo. Skamá kaba habrí. Na kampion ta piská prepará, limpi, kòrtá, habrí. Kla pa bo hasi e jampou tei. E piki siboyo tambe ta warda bo, e pan dushi sabroso ku ta na kampion so bo ta haya moli moli, mainta kayente, nan tine na kampion. Asina ta bai buska di bo. Paskel, nos a ranka sali mesora ku e informashon pasobra tin hopi kos pasando. Ya bo sa, yen kos ta pasando. Abo tambe na manda bo Hulanda bai traha kune? No, depende ken bo ta. Depende ken bo ta. Pasobra tin hende tin suerte, pero un suerte ku ta nan so tin. Ke men e e e den e kaso aki mi ke bisa bo ku resientemente, kos di siman pasá no, e hendenan aki di gobièrnu tin biaha tin kos ku por den shelu i na Aruba. Dus e e esaki ta un di nan. Y nos a pone aki na riba pantaya, nos a share cu bo me mire, pasobra nan bisa cu ta enfoke pasa kico ta. Mi ta manda bo e uittreksel di ministerraad, e uittreksel di e besluitenlijst di e reunion di conseho di ministro di dia diesnuebe di juli binti bintidos. Ke men tur cos di siman pasa, dies dia pasa. Anto den e e e E ministerraad aki, na punto ocho punto un, a trata e advies di DRH, di depart di Omaira Lares. Ex kasá di Adi Thijssen, Mayra Laires, DRH, direktor di DRH, a manda un konseho dia ocho di yüli 2022, e konseho ta number 54978, anto el a duna advis positivo pa señora Aishel Rasmijn, ku ta e kasá nobo di Adi Thijssen. E ex kasá di Adi Thijssen a duna konseho positivo pa e kasá nobo di Adi Thijssen por bai biba ku Adi na Hulanda i traha pa IVA, Inspectie Volksgezondheid Aruba, ku ta e instansia ku ta registrá remedi, ku ta supervisá i kontrolá henter e industria i e e e aspekto médiko di kuido di nos pais. E señor aki ta un apoteker asistent, parse ku e ta studia, e ta registrá remedi etsetera, kontrolá, supervisá. Anto awor el a haña ok di Omaira, ke men e ex kasá di Adi a duna e kasá nobo ok p'e por bai biba ku Adi na Hulanda, anto traha pa Iva pero den su sala na e kas na Hulanda. El a bai traha op afstand. Bo ta kere ta normal? Ke men ora e remedi bin Aruba, mi sa kon nan ta hasi, nan ta hinka den un paki, anto ku UPS nan ta mand'é Den Haag p'e señor por registr'é den computer. Pero fe Hulanda pa Aruba, guys, kiko nos ta bezig kuné, rumannan? Pero laga mi les'é, Conform advies DRH van 8 juli 2022 en advies van IVA van 5 juli 2022 wordt ingestemd met het verzoek van betrokkenen om voor de duur van drie jaar, drie jaar, tres aña, vanuit Nederland op afstand te werken voor de IVA. Het een en ander conform de in voornoemde adviezen um, genoemde en ten zijne tijd in een beschikking vast te stellen voorwaarden in handen stellen van het DRH voor het nodige. Was dat in jou wat ik wil hari en aki. Maar zo ora bo bisa hende nan no ta kere. Pero bo por splica mi con e ex casá di Adi ta regla p'e casá nobo. Bo sa e e e e Elvis Chingashu na Boneiru ta siña un palabra no me no me. Nos cu nos, porque me Adi ta tremendo ta paso. Adi ta e homber cu mas suerte di mundo paso. Allemaal samen, tur e kasanan huntu, tur ta huntu, allemaal leuk en gelukkig. Adi, por fabor, kumpra loto awe pasobra bo ta dale. Pasobra bo tin asina hopi suerte den bida. Anto e señora nami, Aishel Rasmijn, bo tin su potret tambe riba e den e artíkulo. E e señora aki tin hopi suerte pa e por a kasa ku e president di parlamento pa regla p'e ku ora ku e president bai Hulanda, pasobra ta bon pa mi bisa no. Adi Thijssen no a bira chef men ainda. Mi no sa si el a pasa su screening. Pasobra e tin ku pasa un screening. Kuater aña pasá, na 2017, sinku aña pasá, Adi no a pasa screening. Dor ku e no a pasa screening, e no por a bira chef men. E ora e mester a kontentá su mes ku e funshon di president di parlamento. Si bo a bira parlamentario, no tin screening. Tur hende por bira parlamentario. Asta sospechoso, tur por bira parlamentario. Pero pa bira minister si tin un screening riguroso. Dikon Adi Thijssen no a pasa screening? Ami no sa, pero en bisa tampoco. Pero en bira minister tampoco. Awor cinco aña pasa, atrobe nan a permiti Adi pa e bira ministro di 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 Hefmin. El a bai awoki como waarnemend Hefmin, un funcion cu ta den mep so e ta existi, paso. Wak, ta bon pa mi splica pueblo, gevolgmachtigde minister no ta un minister. E no ta un minister. E ta un hoge ambtenaar. Pero e ta neem waar pa un minister. Dikon e no ta un minister? Pasobra e no ta responsabilisa su mes na parlamento meskos ku e otro parlamentarionan. Tambe e no ta partisipa durante reunionnan di ministerraad òf e raad van ministers. Nan por invit'é si bin den un raad van minister. Si ta bai atendé un asuntu spesífiko ku Hulanda. Pero den tur djabièrnè, djamars ku djabièrnè ku tin reunion di ministerraad, e no ta presentá, e no ta den dje. I ora di pasa presupuesto, por ehèmpel, e no mester bai parlamento, pasobra su presupuesto ta bai ta kai bou di minister van Algemene Zaken, ku ta tevens e minister president. Ke men minister president di Aruba semper, no dje bou tur asignatura berde, geel, Ta e minister president ta responsabel pa e gevolgmachtigde minister. De facto ta e minister president di Aruba, meskos di Kòrsou ku di Sint Maarten, ta esunnan invitá pa atendé Koninkrijksministerraad òf Rijksministerraad, RMR. Pero komo ku no na por ta tur luna na Hulanda pa representá, bo ta pone un gevolgmachtigde minister, pasobra p'esei e palabra mi ta bisa bo, e ta e ta gevolmachtigd, e ta haña un apoderashon pa e representá e minister president den e reunion. Klaro. Promé ku esei, e Rijksminister a mand'é e agenda, e tópikonan, kiko nan ta bai trata. E ora e gegeven ta mand'é pa Oranjestad, pa akinan señora Evelyn Wever Croes bis'é, aki bo ta vota voor, aki bo ta vota tegen. Aki bo ta vota voor, aki bo ta vota tegen. Anto e ora, ora e bai den Rijksminister djabièrnè, por ehèmpel, aki tres siman ni, aki tres, kuater siman, dia bintiseis di ougùstùs tin e siguiente. Anteori e gevolgmachtigde minister tin sa kiko ta bay bisa, kiko ta vota. Dus e ta hacié den nomber di e minister president. Adi Thijssen ainda no huramenta. Pero el a bay caba. Anto awe ta e ultimo dia di Aishel Rasmijn na IVA. Awe ta su ultimo dia, su coleganan ta bay despidi di dje cu sentimiento mixto. Dicon? Paso otro ambtenaarnan. I otro hende ku ta traha na IVA a yega di pidi si nan por bai afó ku un hende malu, si nan por hasi kiko, si nan por haña un trato, no asina aki, pero un kos paresido. Anto e tempu i DRH i e direktor a bisa nan, no, bo por bai, pero bo tin ku tuma BVVD sin salario. Ke men bo por bai, bo ta keda ku bo trabou, pero bo no ta kobra. Awor de facto e señora ki pasó e ta casá di Adi Thijssen, el a haña aprobacion pa e por traha como un son director e ta of un experto cu bo no por sin dje, e ta registra remedi, anto e ta bay registr'é awor na Den Haag. Con mi no sa, pero e ta bay traha op afstand van Nederland. Awor e coleganan y trahadornan di Ivo ta bisa, hepa, Ivo tin un personeel tekort. Nan tin mas trabou ku nan tin man pa hasié. En bes ku DRH duna nan trahadó, DRH ta kooperá, i aki ta friends and family, mi ke men ku tur respèt pa mi amiga Omaira, abo no mester a handle esaki mes, pasobra ta un konflikto di interes. Bo tin yu ku Adi Thijssen, señora. E ta un konflikto di interes. I meskos ku bosnan ta wak integridat di tur hende, akinan bo integridat ta den wega, señora Laris. Bo mester a laba bo man bisa, ey, mi no ta truma e kaso aki pasobra ta ta kasá di mi eks kasá. Anto ami no por duna un advis riba dje. Mi tin ku duna afstand i eventualmente bisa de bisa Minpres abo tuma un desishon komo e politiek aansprakelijk pa DRH. Abo ta responsabel politikamente, tum'é abo paso ami no tin un opinion neutral. I ni kiko mi hasi, ni ki opinion mi duna, e no ta bai kai bon den pueblo paso e ta un konflikto di interes, ta trata di mi eks kasá, tata di mi úniko yu. Tòg, òf mi ta mira robes? Pero na Aruba tur kos por. Bon, ya, mi a mira un portret poko tempu den den Indian Rock Garden, ah, di Thijs a sinta, ma un shake meimei di su dos, su kasá bieu ku su kasá nobo. Of su ex kasá, no ta bieu, ta yong. Su ex kasá i su kasá nobo. Ta poko hòmber por hasi kos. Ta presente bisa bo, Adi Thijs ta un hòmber dichoso. Awor no solamente el a bai fiesta na Indian Rock Garden, el a kompartí su mes den dos, un rato el a baila ku Aishel, un rato el a baila ku Omaira. Awor tambe el a regla pa Omaira duna un positivo advis pa Aisha bo bai stu bo bai traha pa Iva na Aruba pero traha for di Hulanda. Awo bo mester ta bisa si pero Iva tambe duna conseho positivo. Awo bo ta kere ku e inspecteur general di Iva ta bai duna un conseho negativo anto ta kasá di e futuro minister di mep anto mep ta na mando ta pa nan bula su kabes ke men en tin choice en tin choice. I ta DRH duna advis promé. Awor DRH ta skonde, no ta Iva, Iva ta no ta DRH. Rumannan nos a regl'é. Anto boso kiko ta pret? Awor tur ámtenar ku manda un karta pa DRH bisa boso kiko mi ta sinti mi kurpa muchu bon, ami ke strafa e kas. Bai neng'é awor. Bai neng'é pa hendenan ke bai korte. Pasobra ta p'esei nos tin den nos grondweg, nos grondwet, Nos Konstitushon, e artíkulo uno di e Konstitushon di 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 Reino Hulandes ta papia di prohibishon di deskriminashon. Tur hende mester wòrdu tratá igual bou di sirkunstansianan igual. Tur hende. Den lei, den leinan hulandes, lei penal, lei fiskal, lei di ambtenaar, LMA, tur nan ta usa un begrip, un palabra ku nan ta yam'é gelijkheidsbeginsel. Ku nos a sali for di e punto di bista ku tur hende ta igual. No obstante si ta geel, berde, bruin, kòrá, gordo, flaku, koló koló skur, koló kla, haltu, kòrtiku, dòmplin òf largu, gai largu, kon ku ta, tur hende ta igual na Aruba. Pero si bo ta mep, bo ta un tiki mas igual. I si bo ta kasá di un futuro minister, bo ta un tiki mas igual. E locual cu a pasa dia diesnuebe di juli den Koning den Ministerraad di Aruba cu a bay acomoda e casa nobo di Adi Thijssen pa e por keda traha na Aruba, cobra na Aruba pero traha na Hulanda ta bay tin repercusion sin duda algun den e aparato gubernamental. Bo por skibié pasobra e ta bay pasa. Tun koe shouro ministerraad ta haci nan. Bos ta habri caminda pa mañan tur hende cu tin problema, tin un yu cu mester atencion special, un mama cu ta malo, tur trahador por bisa, awel ami ta mi ta bay cu mi laptop y ami ta traha for cas. Mi ta traha op afstand. Pasobra si por pa Rasmijn, mester por pa mi tambe. Keme esey ta un di situacionnan, pero papiando di Adi Thijssen, Ayera tardi nos amigo Guilfred Besaril a yega Aruba. Guilfred Besaril a yega Aruba bek for di Hulanda. Y um, el a bin un tiki mala suerte si bes ba yega Aruba e avion a daña. Que men e otro hendenan a keda pega, hendenan kuminsá bai Hulanda, muchanan Arubiano kuminsá bai studia, bai Hulanda pa pa kuminsá nan estudio. E mi no sa kiko pasa precies, tin un failure técnico den e avion di KLM, pero ayer anochi e avion mester a sali, e hendenan a keda un of dos ora den avion sintá, sin ku e avion por a, sin ku e avion a, a bai, i despues nan a baha tur hende bek for e avion i nan a um, um, i, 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 i Nan a gewoon laga e, nan a bati un hende, anto ta kere awe e avion ta bai. Of mañan, mi no sa. E tin un problema técnico, e, e piloto, e kapitan a opta pa no subi kuné, no bai e trayecto di nuebe, dies ora te, te Den Haag, te Amsterdam, sorry, te Schiphol, um, ke avion ke men, e hendenan a keda tera. E ta avion ku bes a bin kuné, om bes, bin ku mala suerte. Pero Besaril a yega tardi, anto, bo sa, e yegada di mi amigo Guilfred Besaril Ta un un spil p'e politiconan. Bo sa pa bo mira kico ta politica na Aruba. Pa bo figura bo cu Besaril a bin pa campaña, el a campaña, ora el a caba di campaña mep a gana atrobe of mep a mep no a gana eleccion, mep a forma cu Raiz, hopi lihe, probablemente deal ta ta cla prome caba, anto Besaril a keda Aruba. El a bai den Staten. Da sigur si el a bai Staten, segun mi no. Pero e tabata na kuminsamentu kaba bo por sa ke ta bai bira gevolgmachtigde minister atrobe i despues Besaril a bai Hulanda pa sigui ku su trabou. Bo ta komprende ku dia el a bai e ta tin protokòl, John Larmonie, polis ta kana banda di dje, e ta para den rei niun kaminda, ta minister ta no, nan ta guia bo, bo ta pasa, Bo no mester controla pasobra bo ta diplomatico, bo tin un paspoort diplomatico. Anto bo ta pasa den control bay, nan ta hiba bo den VIP room, bo ta comprende? Bebe un biña, come algo, subi e coloso blauw, subi e KLM, direccion Boneiru y despues bo ta yega Hulanda. Esey ta poder, esey ta diplomacia, esey ta ora bo ta minister, parlamentario, bo ta un dignatario. Tur hende ta hasi kos pa bo, nan ta karga bo maleta, bo mes e koordinador di kokolichi mas chupa domi, nan nan ta bringa pa pa lastra maleta di minister. Pasobra esun ku lastra mas maleta tin mas chèns di keda ku nan trabou. Asina nan ta kana bai hib'é. Ayera Besaril a yega Aruba bèk, pero ayera no a yega gevolgmachtigde minister de heer Guilfred Besaril. Ayera a yega e mucha hòmber rubiano ex polis òf polis awo, Guilfred Besaril. Anto esei ta realidat di politica. Ta pesei mi ta bisa politiconan pasobra tin bia mi ta wak nan ta bira minister, mi ta mira manera nan ta haña manera un tiki idea, hermano. Wanta bo pia na tera, señoras, señoranan. Wanta e pia na tera pasobra esei ta pasa ku boso un dia. Politica y gobernacion no ta pa semper. Tur cos ta pa un tempo. E tempo por ta largo, e tempo por ta cortico, pero tur cos ta pa un tempo. Anteori, ayer Besaril ta yega Aruba, niun hende pa yud'é cu maleta, e porta di VIP room ta cera p'e, y e mes lastra su maleta pasa douane, bisa nan bon tardi, hende que tin aña sin mire, pasobra di yega ta VIP room, sali fe porta patras. E mester a pasa cuminda tur hende bek y check si tin taxi of ken a bin busca eyfo, p'e por subi p'e por bay. Esey ta e realidad di politica. Pasobra bo no ta minister mas. Anto e pida ey tin bia ta bon pa e gobernantenan actual y di futuro y pasado, claro, di pasado a pasa den dje caba, pero actual y futuro. Sa ku tur kos ku kuminsa, tur kos ku bai laira ta bin abou. Anto ri Besaril a yega i mi ta tin un kombersashon masha kòrtiku kuné telefonikamente. Kòrda bon ta mi amiga ta no, mi ta bai lubida nunka, mi ta keda kòrd'é semper. Gilfred Besaril ta e promé i úniko polis ku a dam un but den mi bida. Mi lubida nunka. Ma ke ta kòrda te awe e but ku mi a haña di Besaril. Awe bèrdat si ta ku hues defunto Percy Dens a kita e but for mi. Mi a un zundra, pero el a kit'é. Pero mi ta keda kòrda Besaril ku mi tin un amistat speshal kuné pasobra el a nami un but. I klaro, si nan nami un but na drechi bo ta hasta bisa nan danki. Awel e ta un kuma el a nami un but mi a bisa danki. Anto mi a keda kòrd'é. Pasobra nos a maki mi komo polis, mi a maki mi komo presidente di sindikato spa i despues mi a maki mi kuater aña komo parlamentario di 2013 pa 2017. El a sirbi komo miembro di parlamento i di 2017 pa 21 e no a bai ful pasobra gobièrnu di mep a kai seis luna promé dor di un problema den por, gobièrnu a kai e ori e no a bai ful i awoki gobièrnu a kuminsá atrobe. Se kumita september tambe. Na juni tin elekshon, gobierno bolbe start. Se kumita september i ban mira si ta bon e ta bai te 2025, si tur kos ta bon. Aunke ku tin basta preshon politiko aki na Aruba. Besaril a bisa nos ku el a bin Aruba pasobra e no a bai bon of e no ta di akuerdo ku e sistema di kindertoelage etcetera ku ta dun'é i el a disidí di bin Aruba i e no ta sigui mas den e funshon. Mi ta bisa bo mane e a konta mi. Si e gaña mi, mi ta gaña bo. Pero mi tin ku bisa bo su vershon. Oke, e no ta sigui mas komo gèfmen, e me a pidi, no ta nan a bisa bai, e me a pidi ku el a bai atras den salario, uno, dor di e yu baby ke tin awor, i dos, el a el a subestimá, na hulandes nan ta bisa onderschat, e trabou ku un baby ta trese kuné. Aunke Besaril ta yu grandi, pero nan a kuminsá ful di nobo. I e trabou di minister ku ta ku ta tin bia ta dura oranan largu, bo ta hopi fe kas, tin bia bo tin ku biaha banda di un baby ku ta kuminsá pasa pa djente, ku ta lanta ta yora anochi, abo tin ku bai traha mainta, anto el a kai pisá p'e. El a stòp. Esei ta su vershon. Oke? Den Arubahuis su koleganan ta bisa un otro vershon. Nan ta bisa no, tin un onderzoek den Arubahuis i e mester a bai. No solamente e, nan a move Lin un banda ku ta ta direktor di Arubahuis, bèrdat, mi ta wak e ta kana den pia, pero e ta direktor di Arubahuis mas. Ami no ta komprendé kon ta den gobièrnu i mep su kon aki por pasa. Bo ta baha un hende komo direktor pa hasi consultant e no ta bai, e ta keda. Paki bo bai komo direktor entonces? E ta asina bon wanteno, pero no, ta tin algu a bai robes ku sea de investigá. Anto riba di ku kit'é for e trabou. Bo por want'é. Ta kon esei? Anyway, e ta ei ainda. Pero nan a trece e señora Hernandez, ex director di Sociale Zaken, a baha cu pensioen. En bes cu bay cobra pensioen, disfruta di su añanan cu ta kede, gobierno di mep a premie cu un contract p'e bay maneha Arubahuis for di Aruba cu tur su overtochtkosten, cu tur cos pagay nan cas, mudamento, auto, pa señora Hernandez bay Hulanda bay maneha Arubahuis. Pasobra na Arubahuis no tin niun hende por manehe. Niun hende ku ta traha na Arubahuis no ta apto pa bira direktor, a buska un señora penshoná di Aruba pa e bai. Aparentemente pa hasi opruiming. El a bai. Eddy Paris, ku tabata tweede man di Besaril, tambe na para su kontrakt, parse ta kana rònt na Aruba awor. E no tin trabou mas ku gobièrnu. Dus, si mi bai tras e trahadornan, bèrdat algu a pasa. Algu a pasa den Arubahuis ku a bin e kambio aki asina abrupto. Algo a sosodé. Mi no sa kiko. Mi no sa kiko. Besaril ta bisa nada un pasa. Besaril a konfirmá ku tin un onderzoek, pero e ta administratief. No ta nada penal, nada ku el a hòrta, nada ku el a hasi malu. Nan ta bisa chèk proseduranan administrativo. E ta na altura di dje, pero nada kontra dje. Pero e a tuma su retiro pa motibu personal. Eddy Paris a no prolongá su kontrakt. Aunke el a bai riba e lista ultimo elekshon ke ta bon ku mep. Pero despues elekshon e mester a bai i Lin nan a bah'é komo direktor. Anto Lin a manda Adi Thijssen pa bira gevolgmachtigde minister. Ami ta bisa kon na manera ku nan a bisa mi ku mi ta kere tur kos mi no sa. Pero Besaril ta na Aruba, mi a puntra e kibo ta bai hasi awor bes, e di mi no sa ainda, mi a kabi yega, mi tin ku sera mi netwerk di nobo i mi ta bai mira kiko tin disponibel pa mi i el a hasta bisa mi ku e no ta deskartá si haña un bon oportunidat den sektor privá. Esei ke men ku no nesesariamente tin pensa bai bira polis i kore trai ladron na Aruba. Tur kos ta abri. Pero ban mira, rumannan esei ta politica. Esaki ta politica. I esaki ta lokual tin bia mi ta bisa tur hende, tur mi amigonan ku bai den politik òf den politica, mi ta bisa nan keda bo humilde, keda bo manera bo ta. Cuida bo amigonan, pasobra despues cu bo ta den politic mata bo amigonan ta bay resta bo. Tur esnan ca cana lastra cu bo, Georgia cu bo, ey minister, minister, ora bo no ta minister mas bo no ta bay wak nan mas. Bo no ta bay mira nan mas, bo no ta bay tende di nan mas, nan no ta contesta bo celular mas, nan no ta yama bo mas. Ta hopi aña mi tin den koki ruman. Mi a mira boso tur bay, bin y mi ta bay mira boso bay atrobe manera mi ta mira aki. Pero Danki Dios, Besaril semper a keda tòg un kontakto ku nos, nos a keda den kontakto i awoki e ta bai kuminsá un avenida nobo i pa mira kiko tur ta bai sosodé, pero e ta un e ta un situashon ku nos tin ku sigui di serka, i nos a siguié di serka pa mira kiko di pasa den e siguiente simannan. Besaril su yegada ta ta trese un cambio den e maneho di mep ayanan na Hulanda pa loke ta trata e maneho ku gobierno di Hula di Hulanda y gobierno di Reino. Paso e ora e representante di Land Aruba ta cambia di Guilfred Besaril pa Adi Thijssen. Awor Adi Thijssen na su defensa ta un hurista, un abogado, un persona ku tin hopi mas aña di experiencia ku Besaril den politica. I den leynan konstitushonal ke men mi ta kere ta trese un balor atkerí, añadí na dje den reunionnan i Besaril ta bin Aruba. Tin poko funshon habrí na Aruba ku kisas nan ta evaluá pa Besaril, direktor di Serlimar por ehèmpel, no tin un direktor na Serlimar, nan mester un. Si el a keda bon ku mep no, mi no sa. Pasobra Eddy Paris a bai riba lista bin Aruba i nan e trabou. Nan ke duna e trabou. Dikon? Straño no? Pasobra bai riba lista na binti bintiun e ta ta hopi bon. Dikon awor ki e ta traha ku mep mas? Awor Besaril a yega, awor nos a mira si Besaril ta bai un trabou na Aruba den gobièrnu. Si e no haña trabou, anto mi diu konkluí ku mep ta rabia ku Besaril. Pero ami sa kòrda bon mi ta hende di mep no, mi ta den nan. Pero mi ta kon mira di afó huntu ku bosnan tur ku ta mirando nos tambe ta mira kiko ta nos ta mira e show nos dilanti pa nos komentá riba dje. Si den e siguiente simana bo no skucha ku Besaril a bira advisor di un minister òf a bira direktor di un departamento òf nan a mand'é direktor di un kompania estatal, si pasa muchu tempu e ora nos tin un bista e ora kiko ta pasando. Laga nos mira. Pero tin problema si. Así mi por bisa boso. Tin problema. Tin mas problema. Sí, tin mas problema. Kiko mi ke men? Na Parlamento di Aruba tambe tin un problema kaba andando. Kiko ta pasando na Parlamento? Na Parlamento bo ta bay haña apertura di aña parlamentario nobo. Tur di dos djamars di September nos ta habri Parlamento di Aruba. Na Hulanda di tres djamar di September. Na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta di dos. Anto bo ta haña e militarnan para dilanti, gobernador ta tira un diskurso. Anyway, tur e protokòl ku nos tur konosé di tur aña. Tambe djaluna, e di dos djaluna di September, den e kaso aki ora ta dia diesdos di September, ta tuma lugar e clausura di aña parlamentario binti binti un, binti binti dos. Anto na clausura di aña parlamentario ta eligi e presidente y e vicepresidente nobo pa e aña parlamentario binti binti dos, binti binti tres. Con e ta bay? E ta bay asina aki, 21 miembro di parlamento tur ta vota, nan voto ta secreto, nan ta haña un klad, klad bladje chikito asina aki, blanco of geel, whatever, anto nan ta skibi riba dje e nomber di e persona, nan pone den e caso aki por ehempel Edgar Vrolijk, anto bo ta hacié un prop, anto bo ta tir'é den un buzon. 21 prop ta bai den buzon. Anto yori tin un tres miembro di parlamento, probablemente di tres diferente fraccion, cada fraccion ta pone un hende. Tres miembro ta sinta den un comision di eleccion. Anto nan ta bai conta y nan tin cu mira cu cada un di e katabelletje tin un nomber riba dje. Of e ta blanco, pero si no un katabelletje cu ta pone un nomber. Anto yori nan ta skibié. Ok, aki Vrolijk haña un, el haña dos, Patrick Pascal a haña dos, Piet Andrade haña un, asina ta conté. Ta conté. E particular e haña aki ta ku e gobierno di mep ku a sinta na september ultimo. Ta 11 dies. E ta un gobierno ku un mayoria limitá. Ke men 11 miembro pa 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 koalishon Raiz mep, dies miembro pa avp, Akshon 21 i mas. Ku ta oposishon di tres frakshon, koalishon di dos. Nos tin sinku frakshon den parlamento. Kiko ta pasando? E dies asientonan den oposishon aparentemente no ta kontento ku e maneho diario di e presidente di parlamento, den e kaso aki ta señor Edgar Vrolijk. Nan no ke mir'é. Parse Edgar Vrolijk ta tira diskursonan den Staten e no mag. Presidente di Staten no tin un opinion. Bo tin ku dis dirigí reunion. Ata palabra pa Speed Andrade. Oke, danki Speed Andrade. Awor palabra ta pa Patrick Pascal. Esei so bo ta hasi. Abo no tin opinion, bo no por tin un discurso. Manera parlamentario ta haña chance pa papia, vraagpunten, stemmotivering, nan por bisa kiko nan. President no. Ta p'esei hopi bia un hende ku ta ku tin hopi interes den politica, ku ta pusha duro, no ta bira president di Staten. Paso hopi bia e ta significa ku nan ta snur bo boka. Awor si Edgar Vrolijk, Vrolijk president, pero e ke keda e ke keda politico, e ke keda tira jabs. Pero e ora bo no ta cumpli cu e rol di president cu ta pa uni parlamento. Pasobra bo ta president, bo no ta president pa mep cu Raiz so, bo ta president pa avp mas cu Accion 21 tambe. Y bo tin cu wanta nan hunto, bo tin, bo ta encabeza e seniorenconvent cu tur e lidernan di fraccion, bo tin e cha, caminda bo tin e commissie huishoudelijk aangelegenheden di Staten, bo tin diferente asunto. Ke men bo tin motibo pa ta tin tur hende contento, e no ta cumpliendo cu esey. Anto di oposicion kier nombra Raymond Kamperveen di partido Raiz, nan ke pa e bira president di Staten. Awor bo ta comprende cu nos tin dies contra diesun. Peligroso. Paso e voto secreto. Imagina bo nan convence Raymond Kamperveen pa e vota pa su mes. Niun hende no sa. Mi no sa, pasobra esaki no ta bai manera normal. Nan ta bisa Patrick Pascal, nan ta por bisa bo man bisa voor of of kontra of tegen of pro. No. Yena bo ta yena e sekreto den un pida papel, dobl'é den mil pida, tir'é den e buzon. Ta ora i konta bo ta ripará ku un hende di koalishon a vota pa su mes. Si esei sosodé, parlamento ta bòlta di bia, anto yori e hòmber ki Edgar Vrolijk a pèrdè su funshon. Ta bisa bo kiko ta pasando den parlamento. Falta hopi dia ainda, no falta un lu, falta un dos, tres siman ainda pa nos yega, no mas. Ta awor nos ta kaba yüni, nos tin full augustus i dos siman den sèptèmber. Nos tin seis siman pa bai ainda pa nos yega na, pero nos ta bisa bo djawe kaba ke esei ta e lòbimento ku ta tumando lugar pa bin un kambio den e voorzitterschap di parlamento. I esei lo por bira un problema entre Raiz ku mep. Si acaso nan outvote Edgar Vrolijk. Ban mira. E ta pasando si. E ta algo ta sucediendo. Mientras tanto mi ke informa bo, bo keda pendiente pasobra n'e momentonan aki um, tin un situacion andando. Um, tin un situacion no. Awe tardi dos ora y medio Utilities Aruba NV a yama un conferencia di prensa. Den edifisio ku gabinete Mike Eman a bai laga kla pa nan einan riba Sasakiweg. Anto einan tin un konferensia di prensa dos ora i mei despues di enfoke na unda ku lo bai papia riba adaptashon di preis di awa i koriente. Awor klaro, si tabata mep den oposishon i avp den gobièrnu lo bisa medida, oumento, pero ora ku ta Nan ku nan mes, nan ta yam'é un adaptashon, un ahustashon. Nau, mira aki, nan ta buska nòmber di mas bunita pa por pinta e oumento di preis di awa i koriente lo mas bunita posibel. Pero boso kiko ta e prèt? Ta bo kumi di pag'é, ruman. Ta nos di paga e oumento aki. Awor, promé ku tur hende bisa, Ya, ta pa kulpa di Putin, ta pa kulpa di ken, kon por yuda, mester komprondé ku preis internashonal, heavy fuel oil. Rumannan, nos mester a hedge. Nos no a hedge. Esei a pasa. Nos a disidí komo pais Aruba, komo web, pa deliberadamente nos no hedge loke nos mester a hedge. Anto awe nos ta paga e prijs. Awe nos tin un problema serio. Esei ta pasando nos awe. Anto esei ta lokual nos tin ku bisa. No mester bin bisa ku no prijs a subi. No prijs a subi pasobra web a manda konseho pa um, um, kon yama hende aki? Pa, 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 pa utilities um, pa um, bisa nan ku ku tende ban hedge. Utilities a bisa nan no. Absorbé. Anto kiko a pasa? Web a tin 150 miyon florin. Den reserva, na juni nan ta tin 30 miyon florin den reserva. 120 miyon florin a bai. I awoki ku nos ta serando juli pa nos habri augustus, segun nos informashon, parse ku e situashon a bira pió i nan ta koriendo den kòrá. Anto awor bo por mas. Anto awe 29 di juli, bo ta bin bisa mi, bo ta bin tene un persconferentie djabièrnè tardi pa bo anunsiá Ku epa, prijs di awa i koriente a subi djaluna wou di e promé di augustus. Ke men esaki ta un situashon ku mi no ta haña e bon si. Mi no ta haña e bon i bo tin ku bisa e pueblo ku ta pa via di Lati Wever, ta pa via di esnan ku ta manehá web, pasobra Lati ta fout. Ton Royer ta fout. Paso ora Lati manda advies y no ta hay contesta e mester a call the shots. Esey señor Koolman a haci ultimo. Na no a conteste el a anuncia un aumento. Glenbert Croes a yam'e rabia bisa no bo no por haci cos si mi ta na altura. Ruman mi por warda riba bo paso web ta bay bancarota bou mi mi call bou mi maneho ami ta personalmente responsabel. Anto bo ta tum'e. Pero nan a bai hunga homber, hunga tof, no, nos ta par'é. Dos siman ata wo awe persconferencia pa anuncia aumento entrante djaluna wo. Bo ta comprende wega politiconan ki ta hinga web cu Elmar y utilities den problema. Mi ta comprende pa utilities. E nan bo tin un director cu un sa un su carta para. E nan bo tin Ton Royer cu ta politicamente ta pone nan. Ton sa na di coriente en sa en sa con ta traha awa. Pero ta pone nan si. En ta en ta un homber di cifras tampoco. Pero e tin nan si. Ke mi ta comprende pa Ton. Pero pa web ku Elmar no. Boso silencio ta bisa hopi. I awe ora boso anuncia aumento, pueblo ta bay rabia riba boso. Pasobra no ta un aumento ku a bin di un dia pa otro. Ta un aumento ku deliberadamente boso nan a kous'é. Dor di mal maneho den web, mal maneho den utilities, dor di no asumí responsabilidat i hedge e prijs di heavy fuel oil. Kaminda bo ta sa kiko ta pasando. Esei a pasa. Pero no mas pa ora aki tin un or mas nuebe minuut. Nos tin nos colega Maritza Faro Maduro cu ta for di bufete di abogado señor Mohamed. Awe ta tin un resultado di un caso penal den corte, un caso pisa. Y den e caso aki ta un caso caminda cu un E acusado Billy Pieternella, cu manera nos ta corda, a bin un palabra nobo, ami conoce, pero nan ta haci un co cu yama kinky sex. Kinky sex, caminda que ta mara su galiña, mar'é, dale, kim'é, un co ca bay completamente robes, maltrata e señor di tal forma, pero el a el a convence e señora cu loke el ta haci ta bon, e señora a entrega keho, despues e señora a bin bisa huez, no, mi a entrega keho, pero ta mi mes a pidié. El, e, e homber a, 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 a tatuer el tur rond di su curpa, na su pecho, na su curpa privá, na su chanchan, tur caminda el a tatuer propiedad di Billy Pieternella. Ta keda normal. Skibi tur caminda. Anto, el a bai huez, el a bisa, pero huez no kere, y fiscal no kere. Fiscal a acusa e homber, a pidi seis aña di castigo, y awe huez a bai di acuerdo cu e castigo aki tambe, seis aña. Pa abuso di hende muhé bou di e nòmber di kinky sex. Pero Maritza Faro Maduro ta huntu ku nos, e a sigui e kaso di serka, e a sinta den korte durante e tratamentu di e kaso i e a skucha e sentensia tambe awe den oranan di mainta. Maritza, ki bo por konta nos di e situashon fastioso aki? Adelante. Bon dia seguidornan di binticuatro ora punto com, seguidornan di Enfoke 90, bon dia Patrick. Tuma un break un rato así, dal un poco awa mientras nos ta bai den un entrevista cu Peter Mohamed. Nos haña, nos scucha Maritza paso awe nos tin un problema cu audio. Marco, hula denki nan bo, nos wak ki ta pasando aki paso nos ta mira. Tres Pero siman nos pasá ta trata un scucha caso Maritza, que nos ta penal pendiente basta pa grandi. Bis'é si, pa asina nos sigui papia pa nos por haña e resultado di e parti aki di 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 for di edifisio, for di ofisina bufete di abogado Mohamed kaminda ku nos lo ke bai haña sa kon a bai ku tratamentu di e kaso i e resultado awe den kual hues a bai di akuerdo ku e demanda di fiskal pa sera e akusado aki duna un kastigo di prizon di seis aña largo. Y kisas esaki mester sirbi tambe oyente como Fiscal, un Ministerio un Público, un sin un embargo, un caso ehempel caminda cu mester tene cuenta y e hombernan tambe tene cuenta cu e e locura nan cu ta pasa den bo cabes cu bo ta mira den pelicula ke coni cu bo ta mara e muher kime haci yen co. kastigabel pa lei. Asta ora bo bisa, no, pero e muhé ke. Pasobra e hòmber ke a choka e muhé hera mata. Ok, awor si nos ta kla. Maritza konta, pero Maritza papiando ke tu bai, bo no a bis'é, no? Esei Un hende e ta mester bis'é mir'é komo di si di un otro nobo. forma, nan ta basa nan mes riba loke a bini dilanti den e deklarashonnan di dje, pero tambe su ekspreshonnan, emoshonnan ekspresá momento di interogashon ku ta mustra ku el a yora, sinti su mes malu, a skucha diferente testigunan di parti di banda di famia di dje, Kende tur a mustra den direkshon di maltrato, abuso seksual, menasa, aktonan di violensia pa kual Ministerio Públiko a pidi un kastigu di seis aña. E defensa di su banda e tempu ei a trese dilanti ku por medio di señor Peter Mohamed ku tabata trata di un relashon no normal den manera kualke otro pareha tin, pero ku esei tabata un palabrashon ku tabata tin entre e dos personanan adulto aki, ku di e forma ei nan nan preferensianan seksual kisas ta diferente ku di otronan i pa kual el a mustra pa e mundo eifó el a mustra un poko straño i esaki ta loke e e denunsiante a bisa tambe den su ultimo deklarashon ku e Pa preshon lo hasi e denunsia, sinembargo e tabata un tipo di relashon ku tabata wòrdu palabrá. Awe tabata tin sentensia i kontrario na loke e ekspektativa ku e akusado ta ta spera ku korte lo mira e loke ku tabata tin e tipo di relashon ku ta tin, sinembargo korte a yega na un otro konklushon. Korte a disidí di bai di akuerdo Ku loke ta eksigensia di fiskal di Ministerio Públiko i a pone kompletamente un banda e ponensianan di di defensa i el a bai di akuerdo ku un kastigu di seis aña, no señor Mohamed? Nos tin señor Mohamed awe mainta awe mèrdia ku nos, e lo duna nos un mas o ménos un splikashon pasobra e sentensia mes hues a bisa na e momento ei e no tenia por eskrito ainda ke mi abogado mes tampoko no a haye por eskrito. E tin solamente loke e hues a splica awe mainta, e motivacionnan cu el a duna a base di cual el a yega na e decision pa declara Billy Pieternella culpabel di tur e acusacionnan y casi tur e acusacionnan y e castigo cu el a impone. Bon dia señor Mohamed, por duna nos un splicacion un rato e motivacionnan? Si, Marisa, bon tardi. Si. E kaso aki, manera bo a bisa di antemano, ta un kaso hopi pekuliar, mi ta kere masha masha inkomun mes, ku ya, meneer, mi kliente ta tin un relashon ku e víktima, di kua bo por bisa den nan bista el a kuminsá hopi straño, pero el a wòrdu basá, bo por bisa manera kinky sex, dus SM sex manera nan ta yam'é, sadomasochismo. Pero loke a pasa ta ku dado momento e señor aki a bai hasi un denunsia shete di yanüari, El a hasi denuncianan di di actonan hopi serio, dus delitonan hopi serio cu lo a wordo cometi door mi cliente. Kesey caba bo ta crea un esfera cu ya polis ta bay sigui persegui e caso. Mi cliente a wordo deteni. Despues el a hasi por la dos dos declaracion mas den cua el a bay mas den detayes, kesey enforzando su prome denuncia. Pero riba dieseis, mi komprendé di februario, bo bisa un luna i mei despues ku mi kliente wòrdu karselá, el a entregá un karta na Ministerio Públiko unda el a bisa ku tur e aktonan, ya práktikamente el a hala su denunsia aden i bisando tambe ku tur kos ku eigentlik el a hasi ku mi kliente tabata konsensual, dus ku e tabata di akuerdo kuné. El a wòrdu skuchá, a la rason di e karta ei, el a wòrdu skuchá tres biaha bo bisa dor di polis i di tur e tres biaha ei el a konfirmá ku e ke hala su denunsia den paso loke mi kliente hasi ku Rene tabata ku su konsentimiento. Asina mes mi kliente a kere será i den e fase di ainda di vloophechtenis el a wòrdu skuchá tambe dilanti hues komisaris i dilanti hues komisaris Detayadamente el a splika kon tur kos ta bai i el a konfirmá un biaha mas ku tur kos loke mi kliente hasi tabata konsensual. Pero ya, den nos sistema ku nos tin, e hues ta liber den den ban bisa na hasi su eskogensia di e pruebanan den e kaso. Dus si un hende hasi ta hasi denunsia di loke nos ta yama un misdrijf, ounke bo ta hala bo denunsia den despues, E fiskal tin e derecho di persegui e caso aunke e cliente mes no kier. Esei ta ora bo ta papia di delitonan hopi serio. Hopi serionan, correcto. Dus delitonan cu no ta op klachten, si ta op klachten volgbaar, bo hala bo klachten den, ja, e ora ei practicamente e fiscal no por persiguié mas. Pero si ta un misdrijf, e fiscal por sigui e loke el a haci tambe, el a hiba e caso aki te na corte. Y ya, y na corte e fiscal a presenta su su punto di bista cu e tambe no ta haña cu aunke cu e e victima a hala su denuncia den, cambia su declaracion y bisa cu mi cliente no a forcé den nada, toch e no ta kere y e ta kere cu e prome declaracionnan tabata di asina un peso cu e ta haña cu esey e mester kere y practicamente mi cliente a admiti cierto cosnan cu el a haci pero Day one, ke dia ke el a bai será, el a el a afirmá i el a el a keda insistí ku nunka el a forsa e señora pa tin sèks. I e señora a bisa esei tambe. Dus esei lo wòrdu interpretá naturalmente dor di Ministerio Públiko komo violashon. I pa violashon fásilmente bo ta haña par di aña di kastigu. E otro kosnan ke el a atmití ta ku bèrdat den e E relacion ke ta tin, el a maltrata e señor un par di biaha, dale cu un un slang, dale un un porta mokete y cu un skinok, pero kesey mi no ta kere bo ta haña castigo di seis aña, pero door cu mas tanto e violacion eigenlijk a wordo e fiscal y hues a haña kesey mester wordo proba, e castigo a caba na seis aña. Ora ki ta tin un punto ku mi no sa bo ta ta presente na momento ku hues a lesa e deklarashon, tin un hurisprudensia ta bisa ku korte no por bai evaluá riba un aktonan di ken loke nos yama kinky sex, pero si e por evaluá si a sali for di e spectrum ei. Korekto. I i hues tambe a evaluá esei, el a bisa eigenlijk ku Si nos sali di punto di bista mes ku akinan ta otro palabrashon di oisili di kinky sex of SM den e kuadro ku legalmente bo lo wak, no ta sali for den e kaso ku di antemano e víktima a bisa ok mi ta di akuerdo ku bo ta bai hasi sierto aktonan ku mi i ku bo ta ku bo ta bai maltratá mi riba modo ku mi ta bai keda ku tal tipo di lesion. En prinsipio si bo ta hasi esei bo no ta bo no ta kastigabel, pero bo por imaginá bo ta ken sa di esei i ken ta praktiká sèks di moda ei. Dus el a bisa dus si ta kere señora mes tòg nan lo no a kumpli ku e normanan ei. Ok, mi ta suponé ku bo a kombersá adelantá ya kaba ku bo kliente ku si resultá ku un veredikto di e forma aki Ki ta su posishon? Bon, eigenlijk nos no a, nos a palabrá si, nos a papia over di e resultado di e tratamiento. Ya, i ku en espera ku e kastigo lo bai, ya, bai ta hopi mas abou. Pero ainda mi no hay chèns pa papia kuné, pasobra e ta na aki, e tabata via video e tabata presente na korte. Dus mi tin ku papia kuné ainda pa wak kiko e siguiente pasonan lo ta. Ki ta proseso si resulta ku bo kliente disidi ta apelá? Kon ta e proseso? E por mester por apelá awor aki mes òf kon? Sí, tin eigenlijk desde awe tin dos siman pa apelá. Anto si si bai si ta disidí di tòg no sigui ku e apelashon e por hala aden. Pero bo tin ku apelá awor pasobra despues bo disidí pa apelá e ta bo no por hasié mas. Un pregunta tòg, na un momento si disidí ku e apelá i despues tòg e por hala atras riba esei? Sí, semper bo por hala bo apelashon aden. I e proseso pa e kaso wòrdu tratá den korte e tin posibilidat pasobra mi ta komprendé ku hòf tambe ta un bia pa luna so na hòf ta bin Aruba. Sí, hòf ta bin un bia pa luna pero ya e ta bai dura un par di luna promé ku e kaso ke si apelá lo bin dilanti. E no ta mira mi no ta mira bin dilanti aña ke ainda. I tin algun otro kaso mas pendente di pasobra nos ta den reses nos ta aunke nos ta den reses abogadonan ta sigui traha i boso tin kasonan pendente ku sentensia ku Nos usuarionan di binticuatro ora por keda pendiente di dje? No, mi ta kere boso cubri tur e casonan cu tabata di ultimo tempo. Nos oficina mes tabata di e caso siman pasa di Claudius Phillips y nos ta sperando e veredicto ey. Pero den reces, kort gedingnan ta sigui, pero e casonan normal, bodemzakennan, esey si ta bay, nan ta sigui te na augustus atrobe. Ok, usuarionan di binticuatro ora di Enfoke no Enfoke, esaki tabata e caso cu ta tin sentencia awe mainta di Billy Pieternella, kende a worde condena na seis aña di prison cu no castigo igual na loke Ministerio Publico a pidi casi tres siman pasa. Billy. Di como cu OM a haya nan a dicta un sentencia cu ta na igual na loke ta demanda, OM lo no apela, pero si e acusado tin dos siman pa apela. Si e no apela e lo bay kia pa seis aña y manera ta para den ley tur acusado cu ta cera den kia Tin derecho riba libertad temporal, no Dos tercera parte, si. Ah, e ke me despues di sinta dos tercera parte, e tin chens ku e por sali liber. Ah, señor Mohamed por konta nos kon e proseso ta bai ora un un persona sera den kia, e mester di mes e ta outomatiko ke ta bai haya e libertad ei despues di sinta dos tercera parti of e tin ku pidiel? Si, no, bon eigenlijk auto, no, no, bon no ta outomatisch, e ta in principio un peticion na Minister di Husticia. Anto Minister di Hustisia ta haña di diferente instancianan, OM, reclassering, psicoloog di kia, e kia mes ta duna advies. Y a la razon di e advies ey, e Centraal College Reclassering ta duna un conseho na Minister di Hustisia. Anto Minister di Hustisia ta dicidi riba esey. Practicamente nan ta nenga bo e voorwaardelijke vrijheidstelling. Si bo ta mal comporta bo mes e periodo prome cu bo ta bin na remarke. Anto esey ta mas tanto si bo tin stel den bo fo, bo tin droga of pleito, bo a bringa etcetera, hinca hende. Pero en principio, en principio si bo a comporta bo mes bon, bo ta bin na remarke despues di sinta dos tercera parte di bo castigo. O e minister di hustisia ta mará na e konseho di e Sí, e ta, profeshonalnan? e ta, e mag solamente wijk af di e konseho si e konseho ta positivo, ya. Dus si, si, mami asina si Centraal College di Reclassering ta bisa ku bo tin ku duna e, e, kon yama? E VI, e ora e tin ku haña e VI, ya. Pero eigenlijk e no ta liber di wijk af di esei. Pero si e conseho ta negatief, e mag wijk af si e mag duna e tog. Dus e ta net omgekeerd. Ok, y tin algun tipo di delito cu ta exonera di bin na remarca pa VI of en principio tur No, e personanan cu comete cu ta recidivista of yega di bay cera caba? No, esey en principio tambe por hunga un rol den evaluacion cu nan ta haci di bo si Daarom bo ta bo ta duna di konosé ku si mi si mi sali fekia mi ta bai straight back na víktima su kas. Esei ta bèrdat un di e e bo a mishina e normanan ku ku por wòrdu usá den e konseho pa no duna hende VI paso e ta bai bo sa kaba ke ta bai mal komportá su mes. Ok, danki señor Mohamed. E ademas di e sentensia ku tin mainta nos ta bai un rato riba e Voorlopig in vrijheidstelling, loke nos ta, voorwaardelijk in vrijheid, loke nos ta yama VI, e afkorting VI, anto esei ta despues ku un persona sinta dos tersera parti a base di konseho di profeshonalnan den e ramo ku ta konsehá minister i ta wak si e por sali riba promé ku tempu. Patrick, nos ta bai bek pa bo na studio y pa un relato mas amplio tanto di e sentencia como riba e tema di VI, bos por lesa e siguiente edicion di Trempan. Masha danki Maritza y Peter Mohamed for di e bufete di abogado señor Mohamed. Maya mainta sinkor di marduga Trempan Trempan den bo inbox bo ta haña bo edicion di Trempan. Anteori Maritza Faro Madur lo tin un raportahe amplio riba henter e kaso, bo ta bay kòrda i lesa tambe dia nan a trata e kaso i tambe e sentensia, kiko ta e e e e e e e asu kiko hues a tene na kuenta na momento di yega, kiko el a evaluá pa su desishon, tur esaki lo bo por haña un kobertura amplio mañan den Trempan, pero tambe e punto di bista di Peter Mohamed i eventualmente Si e akusado a bisa algo, pasobra bo ki masha poko e akusadonan ta bin korte. Pa bo, si bo skucha bon di Maritza, mayoria bianan ta hasié via videoverbinding, dus via video call, bo ke mira na ingles, kaminda den kia nan tin un kamber ku un pantaya, i na korte tambe tin un pantaya ku hues, anto ori einan hues ta papia ku e akusado via Televishon via internet i e ta bis'é tende ki esaki ta bo kastigu bo tin algu di bisa anto asina e kos ta bai awendia pa evitá e transporte bai bin etcetera pa evitá un ke otro esei tambe ta ta tumando lugar. Awe nos noticiero ta bai terminá mas trempan ku normal ta p'esei nos ke pidi bo den e siguiente sekondonan si bo no a like and share ainda e e e e. e Facebook page di Enfoke djawe di 24 ora hasi e lihé. Pasobra e siguiente minuut nos ta bai saka e ganadó di e basket ku nan a prepará awe kaminda ku nan tin loto pa bo, bingo, nan tin Boter di bebida, tur esaki tin un basket completo um, caminda cu um, lo rifa awe pa dos persona que nos ta pendiente pa asina cu um, like and share tempura. Um, prome que sai nos que bisabo tambe cu fin di juli da freu freu cu Comfort Star aki na AirTag na sin e baratillo. Riba lo ultimo di Comfort Star cu de calidad alto y di high cooling efficiency e SIR 20 y 220 volt. Ke men tene kuenta ku airco di 12000 BTU, 12000 BTU ta bai pa únikamente 799 florin. Mas barata ke esaki bo no ta haña na ningun kaminda na Aruba, pero bo tin ku pura si, pasobra ta tres dia, ta tabata djaranson, segun mi ta djaweps, djaranson, djaweps, Djabièrna ke men awe tambe bo tin ku pura nan ta nan ta hasi e delivery gratis na momento ku bo hasi e kompra aki. Bo ta yama order bo Comfort Star i nan ta trese pa bo te na bo kas. I tambe bo por add on un voltage protector i upgrade bo garantia i proteha bo airco nobo nobo di koriente instabil. Ke men nan ta pone un protector pa bo i bo ta bo ta upgrade bo garantia ku si Pasa cu Elmar coriente bay bin e voltahe bin demasiado halto e kima bo aparato of algo bo tin garantia bo ta haña un nobo nobo di Airtec. Nan tin tambe full backing cu parts pa comfort star den stock. Men ta cuenta ki nan bo ta cumpra so tin een compania tin bia ta bende airco barata ke coni mañan ko pasa bo airco nan tin pieza pe bo tin cu tene cuenta no. No solamente nan ta bisa bende un ta nada e servicio despues te cos ke men bo tin cu bay un lugar caminda cu bo por cumpra un airco mañan spera cu no. Pero algo pa se e daña un pieza, bo por yega nan y nan tin pieza pa dal mesora. No cu nan ta bisa bo, no, awor mi ta bay bestel, aki un luna, dos, abo drumi den airco cu ven. No, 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 aki ta co rapido, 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 manera cu Clarita ta siña nos. Airtec ta situa den Curiestraat number dos. Nan ta abri di djaluna pa djabièrnè di ocho ora y mainta pa diesdos ora y merdia. Nan ta dal un break pa wak enfoke, sigui di un ora y merdia pa cinco ora di atardi. Djasabra mañan nan ta abri Mitad di esou for di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Nan number di telefon ta 583 99 44 of bo por manda nan WhatsApp riba 592 25 40. Airtec Comfort Star nan tin e airco especial pa luna di juli y bo ta cumpr'e mesora. Bo ta yama nan, bo no di bai no, bo ta yama nan bisa nan bo adres, nan ta bin ke airco nan met, bo ta pag'é cash of bo ta swipe, nan ta bin ke machine, bo ta swipe, nan met ta bin entreg'é y si nan mester peg'é pa bo tambe nan ta instal'é pa bo. Esei abo ta deal ku nan mesora y nan pa e e parti aki di airco di 799 florin nan tin un special riba e airconan di 12000 BTU. Si bo mester mas grandi tambe nan tin y nan tin un prijs special pa esunnan mas grandi tambe. Ta keda na bo. Kon bo ta hasié, kiko bo ta hasi pa bo keda pendiente. Na e parti final nos ke bisa bo tambe ku den e kaso aki tabatin un situashon kaminda nos ta hañando diferente reakshon di públiko. Nan ta bisa, epa, bo ta ripará si un diferensia kaminda ku den e kaso aki e e Rokochon Mester a sacrifica su señora Vanessa. Anto kite for di korpschef pa e bira minister. Wak un diferencia no. Anto Adi Thijssen no a kita su casá for trabou, el a hibe con e Hulanda, regla den ministerraad pa e por traha for di Hulanda na Aruba, un ko unico pero el a regl'é. Ku su ex kasá na DRH a regl'é pa e kasá nobo, pero pa bo mira un diferensia entre Adi Thijssen ku Rocco Chong. Esun a sakrifiká, pone e kasá drumí riba un mesa di sakrifisio i e otro a zòrg pa trata su kasá nèchi i regla p'e, laga politik regla un friends and family deal p'e, pa asina awe ta su último dia na Ivo, pasobra mañan òf ta awe nochi, mañan e ta subi avion bai djaluna e ta kuminsá traha for Den Haag. E ta bai inscribí remedinan na Aruba sintá den sala of den su patio patras in de tuin na Den Haag. Por si bo ta mep. Si bo ta otro partido of si bo no ta mep, no, nan ta bisa bo kita for trabou bai biba na Hulanda, bai cobra bijstand. Pero aki nan nan ta regl'é pa bo. Pero pa bo mira e diferencia entre con ta atendé un y con ta atendé e otro. Esei ta e diferencia. Pero bo ta haña mi amigonan den polis tambe ta bisa mi, Hepa! Pa regla pa polis Polisnan ku enfermedat, polis ku dor di edifisio yena di schimmel ta haña kanser, DRH ta bisa no mi no por, no su por hasi nada, keda Aruba muri numa, no su por fix nada pa bo, sigui traha numa, bo no ta haña oumento, bo no ta haña promoshon, pasobra bo bai Colombia bai operá, segun nan ta vakansi bo bai Colombia, bo no ta haña promoshon. Pero pa regla algo pa bo ex kasá, esei si bo por, esei si bo por hasi uitzondering. Come on, e integridad aki nan ta benta net bou di e, completamente bou di e, e mesa aki. Un tin integridad mas awor den DRH. E cos cu Omaira Lares a haci aki mester a pensa su mes hopi bon. Hopi bon! Ora bo ta nenga polis, ora bo ta nenga douane, douane mester bay corte, gana bo, bo ta apela, nan ta bay hoger beroep, gana bo atrobe. E duanero tin ku paga tres 5000 florin di su sako. Yudado risada, pero e tin ku paga pa e haña su derecho. Pero pa bo regla un kopa bo ex kasá, bo mes ta regl'é. E ke menshonan, come on, ban ta serio ruman. Anto despues nos ke papia di integridat, despues nos ke mira ambtenaar, despues DRH ta persiguí ambtenaar. Pero ora ku ta boso mes, no me, no me, friends and family, suave. Anto kere ku nos mester keda ketu tambe, no bisa nada, no bisa nada pasobra direkteur di DRH, ami ta traha pa DRH, mi no debe gobièrnu niun fabor chone. Ku mi boso por rabia awe, mañan, otro mañan, rabia djaluna atrobe, pero ami ta ke pueblo. Anos ta ke pueblo i ke bèrdat. I sin ta bèrdat, Hiba mi korte. Fácil toch? Si loke mi a mustra bo ta fake news e ta, kon ta ministerraad a disidí diesnuebe di juli, hasta e nomber manda bo desishon di ministerraad, sin ta bèrdat, meet me in court. Mes komo a bisa e abogaducho Maritza Boyce nan. Bon gusta nos bisa bo e bèrdat? Korte. Bai yora pa nos splika hues kuantu or tin. Pero aki den nos ta bisa kon manik e ta. Anta e kone ki ta friends and family. Friends and family den un DRH ku henter e siman ki ta bou preshon di diferente departamento ku tin ku lucha, lucha pa nan por yega na nan na nan na nan promoshon, yega na nan bezoldigingsregeling, yega pa nan haña nan konan reglá. Pero ora ku ta di bo, ora ku ta pa bo. Bo ta regl'é mesora. En ta bai bon. Wak un minister had beslissing. Mi ta pone riba pantaya pa bo mira. Pa despues mi intende no ta Patrick ku Spi. Ate aki. Ate online ni. Bo ke bo ta bai riba 24 ora bo ta hañ'é kompleto bo prente bo pone riba pone riba bo lèsnan bo les'é poko poko. Pa ora ku nan bo bai der har nan bisa bo ku no señora no por òf kabayero meneer no so por hasi nada pa bo. Bo bisa nan aha e Aishel Rasmijn ki si ta por. Pa famia si por. A boso cambia boso fam pa Tyson a bisa nan bo ta famia di di Adi Tyson. Ahora tu ko por den dera. Cos pa bo pensa riba dje. Shona nos ta keda te aki awe di un or mas 34 minuut. Nos tin un ganador. Laga mi bisa bo mesora ken ta e dos ganadornan. Marise Vloon. Marise Vloon ta e ganador awe di e premio special aki den Enfoke. El a like y share e noticiero awe riba Facebook. I tambe ate ta mi hendenan Ray Joseph, mi ex colega di ATV Canal 5. Ray Joseph tambe a like en share. Wel Ray, e weekend ki ta di bo. Bo ta bai pas'é bon. Bo tin loto, bo tin bingo, bo tin bo flasher, bo tin tur kos. Ke mi entende? Nos ta warda bo aki na oficina di 24ora dot com Enfoke aki den Zoutmanstraat number 33, net banda di The Grill House Restaurant, pa bou di Sociale Zaken. Bo ta wak e porta kòrá i riba bo ta wak e bòchi di trempan. Nos ta warda bo kinen despues mèrdia. Laga nos sa bo pasa un rato. Pero bo tin ku bin awe pasobra nos tin loto djawe. Si bo no bin e loto keda pa mi no. Anto orita mi meta keda ke e e e e e slip. I kòrda ki mi a bisa bosnan, no ta nòmber ta gana loto, ta e papel ei ta e ganadó di loto. Esun ku yega ku e e ticket ganadó. E ta kobr'é. Bo por bisa, No, pero m'a kumpr'é, anto m'a duna, m'a duna Patrick want'é, anto Patrick di, Mm-mm. Esun ku bin ke ticket na ofisina di Lotto, e den den Paardenbaaistraat, Ronald van der Berg ta saka su pen Montblanc, basha su firma riba e instrukshon di pago, anto mesora banko ta pasa Dos miyon ochoshen i sinkuenta mil euro riba bo kuenta sin paga belasting. Kòrda bon, bo no ta paga belasting riba loto. Riba bo otro kosnan si, pero e plaka ei Ta belastingvrij. Ta keda suave, suave riba bo cuenta. Pero bo tin cu cumpra shete florin si bo por gane. Bo tin pa cumpra bo loto, bo mini mega di cinco florin y bo tin cu cumpra dos florin acerca pa asina bo bo ta den wega pa e suma di 2.85 miyon florin. Shona mi ke yama bo danki pa bo sintonia awe. Mi ta consciente cu tur merdia bo tin un opcion. Unda bo por sigui bo noticianan di cerca. Nos a yama bo danki na Boneiro, Corsou, Sint Maarten y Aruba pa tur merdia claba bo santa aki den Enfoke pa asina sigui nos di cerca y haña tur e ultimo informacionnan cu ta acontece riba nos isla. Mi ta invita bo si keda den sintonia di bo guia 88.9 dicon dos ora y mei di merdia tin conferencia di prensa di Utilities Aruba NV 24 ora dot com ta manda un spijker. Manda un clabo nos ta live nan pa bo tende, pa bo mes tende ta cu cuanto coriente cu awa ta bay subi door di esnan di web cu Elmar Utilities cu deliberadamente a keda sin hedge y sin aumenta e prijs ora cu nan mester a hacié y awor nan ta haña nan ta duna nos un aumento cu nos por a evita si nos a tuma decisionnan corecto. Pensando cu cabes y no pensa cu curason pa mep. Nos a bay hunga politico co serio, awe e co bira serio. Y min ta bay tuma niun cuenta y splicacion cu ta pa culpa di Putin. Ta pa culpa di Lati, pa culpa di Evelyn Wever Croes, pa culpa di Glenbert Croes cu ta minister di energia y pa culpa di Ton Royer. E caranan ey pueblo mester mira. Nan a tuma decision robes. Ku awe web ta den problema finansiero serio i nan tin ku tuma medida aki. Ta medida ta, no ta akustashon. Pero djaluna nos ta bin papia mas riba dje. Laga nan papia awe tardi, pa djaluna nos bin kou e kou pa bo, pa nos present'é pa bo manera ke ta. No manera nan ta bis'é. Pasobra bo ta train, nan ta bezig ta train kompania di publisidat, traha speech pa nan, laga nan papia, duna nan kurso kon pa bo papia, kon pa bo smile, akinan bo ta tene bo kara serio, akinan bo ta dal un smile, akinan bo ta papia fuerte, akinan bo ta hisa bo stem, aki bo ta bah'é pa hende nan a duel bo. Awor ki nan ta den media training den Utilities Aruba NV pa kon nan ta bai bende pueblo un medida, ma ne kos ku ta un kos bon nan ta bai bende pueblo. Pero pueblo aki ta sabí. Danki na enfoke, djaluna nos ta bay conta bo e con mane ke ta y ta ken a faya, ta ken a keda sin, ken a drumi den luz berde, cu awe nos ta haña nos den e luz cora aki. Pasa un bon fin di siman, ta fin di luna, ta San Florin, pero bay poco poco riba carretera di Aruba, cuida bo curpa bon, pasobra nos ta conta cu bo djaluna merdia den sintonia a traves di bo guia y a traves di Dutch Caribbean TV y hunto cu 24ora.com. Pasobra nos te prome den noticia te djaluna.